Saruan Operations Manager kan SunWestville Realty and Development Corporation as in Mesebes Land Incorporated na si Jonathan Tupas sa mga nag-atindir sa Fire Safety Drill Seminar kan Legazpi City Fire Station kasubagong aga sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Sigun kay Jonathan, sa tabang kan aktibidad, nadugangan sa iyang kaaraman nga ni maibiteran ang mga insidente nin kasulo. Apuera ka ini, naukudan niya naman ang paggamit in fire extinguisher. Natutunan ko sa activity na to is what causes yung fire, yung classification at saka yung use ng ating fire extinguisher na limitado lang pala siya. So very helpful siya kasi for those people na hindi naman talaga maalam, at least may basic knowledge na ngayon which is applicable hindi lang sa office, kundi pwede rin siyang ma-apply sa bahay or kapag bumisita ka, kapag may experience ka, pwede mo siya magamit. Sigun kay Senior Fire Officer 1 Blessed Dayan Balkin, parte ang aktibidad sa nagpapadagos na commitment kan BFP na pabaskugon ang kaaraman kan publiko sa pag-ibitar sa kasulo asin kung paano ini atubangon in kaso mabugtak sa siring na emerhensya. Sobrang mahalaga po yung pag-conduct natin ng mga fire safety seminar and drill kasi at least nabibigyan natin yung public ng awareness, 'di ba? Kung paano apulahin yung apoy kasi not all the time naman palagi kaming makakaresponde, 'di ba? Tsaka depende din sa location kung gaano kalayo. At least kung meron silang idea regarding fire safety, sila po mismo yung unang makakaapula ng apoy if ever man medyo matagal yung yung response namin. Apwara sa Fire Safety Seminar, nagkaigwa man in hands-on drill kung saan pigtaonin tsansan mga partisipante na makapag-practice nin real-life emergency scenario kabali digdian fire safety evacuation drill. Mientras tanto, total na 183 na mga empleyado kan Embarcadero de Legazpi, SunWest Company as in Mesibes Bay Resort ang nagpartisipar sa aktibidad. Para sa mga baratang tatak Bicol, Aria Lubea.